Acha, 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 acha. Alak khan ke identify. Holy Spirit, full power now. Touch, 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 touch. Don't go, don't go, don't go. Touch, touch, touch. Touch, touch. Fire, touch, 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 touch. Touch, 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 touch. Touch, touch, touch. Be active, be active, be active. Touch. Chui chui kena jabi, chui chui kena jabi. Be active, be active. For now, be active. Jaga bisari kena jabi, jaga bisari kena jabi. Touch, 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 touch. Touch, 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 touch. Holy Ghost, touch. Touch, touch, touch. Jaga, jaga jabi, bhitor jabi, bhitor jabi, bhitor jabi. Identify, identify. Look at, look at, look at. Holy Spirit, fire now. Under the sound of my voice. Fire. Ikiriba Santa de Brokotola Bashanta Behi Shakata. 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 Active hoi jabi, active hoi jabi. Brain cells khan active hoi jabi. Jisu laga naam pra. Active hoi jabi, Jisu laga naam pra. I command all the brain cells to be active right now. Activate right now. In the name of Jesus. Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus. Shut up. Jisu laga naam pra. Keep praying for him. I speak life. Thank you, Holy Ghost. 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 In the name of Jesus. Hallelujah. Baba. Baba. Alak time ekdum hili na pare na. Kuntu ke hili na pare. Kuntu thek ke hili na pare. Komo khan na. Koshish kuri sabi na, Baba. Stand up in the name of Jesus. In the name of Jesus. Stand, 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 stand. Have faith. Have faith. Have faith in the name of Jesus. Have faith. Jisu ke biswas kuribi. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Of Jesus Christ, and in the name of the Holy Spirit, I seal you today with His witness. Shut up. Be sealed. Takat. Power. I transfer power. Be filled. Be filled. Porta hobi. Aro dibi. Aro dibi. Be filled for your kingdom. Lord, for your kingdom. Yes. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Rainbow tu ki ase koile tu Isor pra prithibi aro tai laga majo te promise ekta. Etia tu ami prithibi tu ketia bi pani pra sob nosto na kuribo koa laga promise sign ekta tai jun majo te ketia pani giribo etu time te rainbow olai tu. Etu karne Isor pra dikhi na, oh, moi laga promise tu, moi prithibi nosto na kuribo. Tai laga vachan dina ase. Sun mare time te ketia bi rainbow na olabo, hoile bi sun maribo, pani giribo, etu time te rainbow olai. Etu karne Isor pra koise, etia tu pani pra nosto na kuribole nimite ami laga promise yad ahibole nimite prithibi aro ami laga majo te aro tate kiman ta zinda thaki ase, etu ami khan laga majo te covenant ekta ase, etu nimite ami tu rainbow tu banai di ase koi kena etu promise ekta manu ke dise. Hoile bi ajikali laga generations ki hoise, rainbow laga flag promote kuri ase. Sob government ke tahan ke etu legalize kuri dibi koi na sob country te etu mangi kena berai kena jai ase. Isor ke mock kuri ase biya atma toh. Kun ke loi kena, manu ke loi kena. Kintu etu flag bukhi na ja toh tai nohoi hoile bi manu ba man, manu pra hi bukhi kena ja ase. Manu pra hi gao te tattoo mari kena ja ase etu flag laga. Manu pra hi etu laga kapra lagai kena ja ase. Biya atma toh directly war nakure hoile bi manu ke cholai kena Isor ke mock kuribole koshish kuri ase. Aru etu bishi genuine ase. Naga laga society te bi, in colleges, maiki laga college te, very sad. Maiki maiki bera bishi ase relationship te thaka. Mota khan mota mota bera bishi ase relationship te. Bishi sorom laga kotha. Isor ba mota toh maiki nimite banaise, maiki toh mota nimite banaise, mota mota nimite kitia bi bana nai, maiki maiki nimite kitia bi bana nai. India te bi jano legalize ase. Maiki maiki shadi kuribole, mota mota shadi kuribole. Kote bolaise etu khan? Biya atma toh manu ke hi cholai kena Isor ke insult kuribole, mock kuribole koshish kuri ase. Hallelujah. Praise the Lord. Ami laga conclusion point ahi jaise de. My dear brothers and sisters, let us not stay. Ami khan mon tan hoi kena nathakibo. Ahibi na. Ami laga conclusion te. Etu khan sob nimite pratna kuribi de. Fulfill hobole na dibole nimite. De, pratna kuri thakibi. Apni etu prithibi te thaka toh prithibi nimite bi pratna kuribo lage. Israel laga shanti nimite pratna kuribi. Prithibi laga shanti nimite pratna kuribi. Naga manu laga shanti nimite pratna kuribi. India laga shanti nimite pratna kuribi. North East laga shanti nimite pratna kuribi. Apni laga neighboring state etia Manipur te eneka violence jai ase. Ami khan yate ba aram ba khai kena ami laga ghor te nahile toh hoi jabo. Etu nohoi de. Kira toh khusi jaise de. Etu kira toh mari dia nai koile pura ghas khai dibo de. Hallelujah. North East te kira toh khusi je. Etu mora nai koile toh pura jaga te spread hobole ase. Nagaland te bi religion laga bhitor te church te kira toh khusi je. Mora nai koile toh etu spread hobole ase. Churches khan bhangi kena ahi ase de. Churches khan bhangi kena ahi ase. Prathana kuribole lagi ase biswasi manu khan. Prathana kuribole lagi ase. Ami khan aji mon down hoi kena nathakibo. John 16:4 ami laga conclusion tadi thakibo. For the Lord says, "I am the way, I am the truth, and I am the life," koise de Jisu pra. Ami hi rasta toh ase. Ami hi hosa toh ase. Ami hi jivan toh ase koise de. Hallelujah. Lisha karaba sonta. Apni khan alag time te, oh, apni laga life toh Isor ke dibi, ahibi, eneka huni kena ahi kena thakibo pare. Hoile bi aji rati Isor ba through me apni khan ke koi thaka toh apni laga life na mangibo de. Kintu vachan toh bishi clear ase, "I am the way, the truth and the life," koise de. Tai hi life toh ase koise. The Bible says he is knocking at the door of your heart. Apni laga mon laga dorja te knock kuri kena thaki ase. Kun pra khulibo? Ami aru ami laga Baba, ami duijon ahi kena tai logote khabo koi ase. The Lord is seeking your heart. Come and give your heart. Apni laga mon bisari kena ahi ase de. Mon bisari kena ahi ase. Kintu apni apni laga life na dibi. Because our life is filthy. Hoile bi, commit your heart. Apni laga mon tu Isor laga age te ahi kena Isor kandi kena ahibi. Mon khuli kena ahibi. Eneka kurina tai logote ba life lobi. Take life from him. Tai toh life ase koise toh. Etu karne tai logote ba life lobi. For the scripture says, vachan toh bishi clear ase, ami pra pani dia toh ketia bi pias na lagi jabo. Hoile bi, out of the belly, in other words, alag Bible te kobo, out of the heart will flow a living water. Mon te ba living water flow kuribole olabole shuru hoi jabo. Aji tai laga pani ami ke khilaise. Ami yate ba atma laga pani di ase. Flow kuribole di ase. Hallelujah. Rishata. Yate chokra chokri khan kiman jon ase? Right side te ahi jabo. Everyone, all the volunteers, volunteers khan bi sob ahi jabo aji toh. Baba ama khan ekta side te ahi jabo de. Ekjon bi piche te nathakibo de. Aji toh sob manu ahi. एक नहीं, एक नहीं। दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, नहीं, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पाँच परसेंट गलती से उठा के एक कमर से मारा। घुमा घुमा के मारा, मारा, घुमा घुमा के मारा, घुमा घुमा के मारा, घुमा घुमा के मारा। स्पीड पे। घुमा घुमा के मारा, हे। घुमा घुमा के मारा, घुमा घुमा के मारा, मारा, घुमा घुमा के मारा।